Tshiondo tshia tshibaka tshikongo. Tuya to tuimana. Tuteleja tshiondo tshia tshikongo bua tusulakaja malu. Ndi mufika dikoba ne ndi muimpa be. Tshiondo tshielela mamu Denise Nyakeru. Ndi ngela meji ne ngondu eu ke udi mukumbana bua tshieba tshiondo, bualu ngondu mutekela ba mamu ne tshiondo tshindi nkuelela mbua kukulomba mudimu musunguluka wa wewe kukuatshila ba mamu ba mu ditunga dietu dijima. Eyowa, tuetu basua bua ditunga dietu diya kumpala, amu tuetu bajuka kulu ne bakuatshila bamamu betu mudimu wa kubapikula ku majitu onso atudi tubakengesha nawu ne bibidilu bietu bibi. Kukengesha muinetu, kudiatakaja maneme enda, kumupangisha bua yeya kulubuluka, ki mmushinga tuenda wa utupetesha makasa mavula mu bumuntu buetu to, kadi ndikenga tudikebela, bualu tudi bena muntu bafuka ne bateka pamua bua kunangangana ne kuambuluishangana. Muntu udi upingana panyima ne udi udienza nyama padiye ukengesha ne ututubija muinende, umupangisha bua kutantshisha enda mapa adiye nawu bua kusadila bakuabu. Mamu ki ntshintu to, muntu wa mashi, mayi, muoyo ne bunema bu mudi tatu. Kumupetula ntshibindi tshidi tshitapa Mvidi Mukulu ku muoyo wende wa munda. Mamu Denise, ngamonu dipupila didibu bapanyisha kudi tshibambalu tshikulu tshia ditunga dietu tshidi tshiomekela mianda idi itangila mamu, diku ne muana. Mbalejapu malu dikumi ne abidi masuikila diyi ku Beijing mu 75 bua ditanta dia mamu. Mbafundapu kabidi tshikemu tshia bena Kongo bua dituku dia bamamu mu buloba mujima bua tshidimu etshi tshia 20. Tshikemu etshi tshidi tshiamba ne, Bena Kongo, jukayi kulu bua kusungila manema a mamu. Tshiondo etshi ne bikuabu bialonda mu ngondu yonso muisatu eu, muanyi mushindu wa kuandamuna ku lubila elu ne kujuka kulu bua kusungila manema a bamamu. Ngambi ne ntuadija neba, bualu di ntunga mulongo wa bamamu bonso ba mu Kongo, bu muudi muena kua mfumu wetu wa ditunga. Ne ndi ne disanka dia kukuelela tshiondo etshi, bualu mu matuku makesa audi mumanyika kudi bantu, ndi mumone ne udi ne malu malenga mapita bungi. Udi mamu udi udituala bilenga, udinemeka ne unemeka bantu. Udi mamu wa muoyo mulenga, mutulelela bana ba bungi. Udi mamu wa meji a bungi, mumanya kuakula kumpala kua bantu, mujadika kabidi miakulu ya bungi ya kuetu kunu ne ya kua benda. Nansha muvua baledi beba bonso bafua mu njiwu, utshivua ku dibela. Udi mamu wa mpala wa disanka ne mimuemue. Udi mamu udi ulua mvita bua bamamu baya kumpala. Kadi bu mutudi bamulengela kabula kalema, ntu nkubanda malu manene abidi. Bua kumpala, ntu ne dibungama bualu kutu usambila netu peba mukolesha kudi nsaserdose, tatueba mukuabu uvua ndeji wa basalayi ne munuakidila buonso buenu pafuila baledi benu. Muanda muibidi udi undi nkubanda, nsuki ya batoka iudi wasa ku mutu peba musomba ku mputu muboboka, mumanye bilenga mutu batoka ba bungi bapetula bufika buetu. Mamu Denise, tshiondo tshia lelu katshiena tshitangila muanda wa disambila to. Ndi ntshiela bua tshilumbu tshia nsuki yeba ya batoka, bualu ndi ntshinka ne idi tshimanyinu tshia lumue lua ku nkanu ya bupika bunene budi bamamu betu bavuala mu nshingu, bualu bantu bafika ba bungi badi ne bundu, dibungama ne lukinu bua bufika buabu. Kadi tumanye bimpe ne, mubidi wetu. Ki ntshintu tshia tshianana tshia mushinga wa lupitapita tshitudi mua kuenza natshio mutudi basua kumpala kua tshiotshio kujimina mu lukita. Mubidi wanyi ndipa dinene dia kudi Mvidi Mukulu, udi muufuka ku tshimfuanyi tshienda bua wowu kumufuana. Mubidi wanyi muangata kudi Muana wa Mvidi Mukulu mudienza muntu bua kumpandisha ne kumbueja mu lumu luende. Mubidi wanyi nzubu wa Mvidi Mukulu udi muasa munda muanyi bua nshala muanenda mulelela. Mubidi wanyi mubikila kudi Mvidi Mukulu bua usomba nenda kashidi mu diulu. Pa nanku tshiena mua kuupepeja bu tshintu tshia tshianana, nansha kuuzangika bu lupingu lua kukukuila to. Dianyi dibanza nkuutuila amu mushinga udiwu nawu kumpala kua Mvidi Mukulu, pa kuukuba bilenga, bua ukenka ne ubalakana ne bulenga buonso budi Mvidi Mukulu muomekela. Ne mubidi wa mamu udi ne tshia kuikala ku mutu kua yonso, bualu muaba udi Mvidi Mukulu usokoma bua kutunguluka ne mudimu wende wa difuka muntu ne kumupa muoyo wa bumuana. Mu tshikoso, ni mufiika, ni mutoka, ni mukunze, mubidi wa muntu udi ufuma kudi Mvidi Mukulu, udi wenda ne Mvidi Mukulu, udi muambula Mvidi Mukulu, udi mutangila kudi Mvidi Mukulu ne udi mubikila ku disomba ne Mvidi Mukulu kashidi. Mamu Denise, bu muudi ntunga mulongo wa bamamu ba mu ditunga dietu dijima, udi mujadika ne bavula badi bakulonda ne bakuidikija mu malu a bungi, nangananga mu bidi bitangila mvuadilu, dikuba ne dilengeja dia mubidi. Kadi mukulu muindila nyewu waditapi nsesu, bualu bu mudi bamamu ba kuetu bavula benza kukadi bidimu bipita pa 20, wanangi nsuki ya batoka ne wabengi nsuki yeba ya tshilelelu idi mikupa kudi Mvidi Mukulu, mpokolu ne muena meji matua adi kayi kubanda bualu. Tshiena musua kuakula bua dikoba dieba dia manyimanyi, bualu ntshitu muanji kukumuena pepi bua kujadika ne ndia tshifukilu anyi ndia nsabanga ne mishinda ya lulengu. Nansha nanku, umanye ne, nsuki ya batoke iudi uvuala ku mutu ntshimanyinu tshinene tshia bundu, dibungama ne dinyoka bitudi nabi bua bufiika buetu. Wewe mubebeja, bamamu badi ne tubingila tua mafi tua bungi bua kuasa nsuki ya batoka ne kutokesha dikoba diabu, bamba mudi nsuki yetu ne dikoba dietu bia kudi Mvidi Mukulu bikale bibatatshisha bikole. Kadi bulelela budi kuanaka, tuetu bantu bafika tudi ne bundu bua bufika buetu, bualu bantu badi kabayi bafika badi batupetula bikole, batumuana bu nyama katuyi mushinga ku mesu abu, batuteka mu mulongo wa bapika. Mufika penda miaba yonso idi imuasa, kena ne tshia nsongo tshidiyi wenza. Etu matunga mikala mashadila kua bakuabu tudikengesha katuyi ne lusa nansha lukese. Ke bualu kayi tuetu ne mushindu tudi tunyema bufiika buetu, tukeba mua kushintulula nsuki, diulu ne mubidi bua kufuana koku batoka, kusela pepi nabu, kubuela mu lukongo lua bantu badibu batuila mushinga, tupua muoyo makenga ne masama kabukabu bitudi tudikebela pa kunyanga mubidi wetu. Ku luabu luseka, bu mudibu bamanya bundu, dibungama ne lukinu bitudi nabi bua bufiika buetu, batoka badi benda nabi mushinga, basakula ne bapeta makasa a bungi pa kutupanyisha nsuki bu yabu, nsabanga ne mishinda ya lulengu bia kutokesha nabi dikoba. babisuisha ne bimfuanyi bidi bizangika mu bulenga bua mukaji wa dikoba ditoka ne nsuki ya mulembolembo. Mamu Delise, balongi banyi basambombo mbenza mudimu wa bukebikebi pa tshimfuanyi tshia mukaji wa batoka mu masuisha a nsuki, nsabanga ne mishinda ya kulengeja nayi mubidi mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi. Ku bintu bia bungi bidibu bapeta, Mbabadika mu misesu yetu minene bitata binene 32 bidi ne mpala ya bakaji ba dikoba ditoka ne nsuki ya mulembolembo, kakuyi koku tshitata nansha tshimue tshia mukaji wa bafika. Ku Mbuji-Mayi paku, batoka bungi kabupitshi bua minu ya bianza bibidi. Badi buula bintu bidibu basuisha pabu mbafika. Bionso ebi bidi bileja bupika bukola butudi badiela pambidi ne butudi ne tshia kuluisha. Ke bualu kayi muudi ntunga-mulongo wa bamamu ba mu Congo, ndi nkulomba bua ubuela mu mvita eyi. Tshia kumpala tshindi nkulomba ntshia kuleja wewe muine tshilejelu pa kulekela divuala dia nsuki ya batoka ne kupingana ku nsuki yeba ya bafika. Tshintu tshibidi tshindi nkulomba nkuluisha dienza, disuisha, dipana ne ditua mu dikuata mudimu ne bintu bionso bidi bamamu banyanga nabi mubidi bua kufuana batoka, pa kutantshisha matanda adi enza bintu bidi biakanangana ne mubidi wetu wa bafika. Wewe muenze nanku, newambuluishe bikole bamamu ba bungi bua kumonabu bulenga buabu bua tshifukilu, kudiumvua bilenga mu mubidi wabu wa bafika, ne kudinanga ne dinanga didi Mvidi Mukulu munanga nadi bafika. Wewe muenze nanku, Udi wambuluisha ditunga dietu bua kadinemeshi batoka badi benda mushinga ne bundu, dibungama ne lukinu luetu lua bufika. Wamanya ne, mamu udi kayi mudinanga kena ne makanda a kujuka kulu ne kulua mvita bua manema enda, bualu udi ujimija dienda diba mu lubabu ne mu diluisha mubidi wenda. Ne miaku ya mikanda minsantu, ndi nkulomba bua wambuluisha mamu wa mu Kongo bua umvua de mmufika dikoba ne muimpa be. Ushala bimpa, mamu Denise. Tshiondo tshia tshibaka tshikongo, tuya to tuimana, tuteleja tshiondo tshia tshikongo bua tusulakaja malu.